ja tuleb löögi ära Otto Robert Lipp. Lööb Otto Robert Lipp värava 1-2. Ja nüüd Kelder lööb ja väga lähedalt positsioonid praegu pudistab selle palli väravasse. Otsutab keskele tuolle, paneb Joonas Soomrele ja Soomre paneb vasakuga, lööb ja lööb värava! 3-2 on FC Kuressaare seda kohtumist juhtima läinud. Lipp väga hästi, esimesed puutud on ka korralikult, parema jala peal on palli ja lööb ette vasti. Paneb trafikasti ja väga hea võimalus ja... Ja Tutk, kas tabab pall seal posti ja on pall väravas, Kriisa on värava autor. Pajunurm versus Valner ja Pajunurm lööb sisse. Ette Sander Lahele ja Laat lööb ja lööb värava! Teine puude on sealt värav ja Kelder on mees, kes viib Kuressaare siin. Laht ja Laht lööb ja Laht lööb jälle värava. Ja kui see põud on läbi, siis ikka täiega ja täiega kallab. Ja... Vasakuga tõstab taha posti, pall on laati ja pall on võrgus ka ja loeb. Ja 2-2. Ja 2-2. Peeter aimab nurga ära, aga Pajunurme löök on kindel, on tugev ja on väga täpne. Ja saab edasi suunata Kriisa ja tuleb! Ja tuleb! Rasmus Saar! Soomre paneb kõrvale! Ja 1-1! 1-1 Sander Lahti! Aga siin Tutka ja lööb! Lööb ja on 2-2! Männi Laan ja võtab see pall rikosheti ja maandubki väravas! On Jürgenson kõige kõrgemal. Saar vajutab peale ja vajutab sisse ja 86. minutil. Ja Pajunurm. Oi, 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 Kotenko ikkagi võttis välja. Sander Laat nüüd oi. Sander Laat 5. minutil näitab, et oskab ära vaid lüüa küll. Pajunurm lööb ja kindlalt 2-0 Kuressaare 18. minutil juhtima.
kindlasti nüüd ei saa juhkama ja siit on pall lahti ja pall ongi võrgus ja siit Ranon Kriisa. Selle Kuressaare rünnaku ära pall värava ette ja tuleb 1-0 ja tuleb 1-0 väga kiiresti 6. minutil. Ja uuesti on Kuressaarel võimalus ja tuleb peale löök ja 2-0 ja 2-0. Männilandel on seal juba variant tekkimas. Tuleb ja tuleb ära! Lööb peale ja lööb! Ja lööb ära! Kas selle saab Rauno Tutke endale või selle saab Sander Lahte endale? Ja nüüd tuleb ja Männilaan ja Meeritsa näppude vahel. Paneb sealt madala söödunu Rasmus Saarel, Saar lööb! Ja on juba esimene olemas, teisel minutil läheb FC Kuressaare seda mängu juhtima. Ja värava ette ja seal on 1-1. Seal on 1-1 ja see on Mattias Männilaan, kes lööb ära 71. minutil. Ajunurm lööb ja lööb ära esimesse posti. Laht võtab seal vasakule, lööb ka ja 2. Ja on 2. Ja kas on Tšuk teeb sellise proomakaajas? Sören Kalma paneb lihtsalt paaril sentimeetril rahulikult selle palli võrku. Ja veel ja 4-3. Ja see loeb ja see loeb ja Schönning Larsen. Laht, värav ette ja kannaga proovib sealt ja nüüd Rasmus Saar tagapostist. Ja küll Astinen lõpetab selle mängu ära. Pool tööd on tehtud Kuressaarel, pool veel ees.